Vamos a saludar a nuestro amigo de Modo Avión. Chicos, porque el mejor directo, el mejor contenido es de nuestro amigo Cristian de Modo Avión. Así que si no estás suscrito, no. Hugo 480, no hablo pero sí miro. Me encanta el nombre. Gracias, no hablo pero sí miro. Es una máquina. Hombre, gracias. Tartita de corazones. Muchas gracias. Se agradece, chicos, esta tartita de corazones. Vamos a despedir al Vueling hacia Londres. Ya nos queda poquito, chicos, a ver quién se anima también con esta segunda tarta de corazones. Mientras despedimos a este bonito Airbus 320, que eso nos va para Londres. Gracias, fuiste urraca de paso. Gracias por esta tartita de corazones, por esta rosa. Abrazo a todos. Home Car Workshop. Thank you for following us. Welcome to the Malaga Airport in Spain. Shania, gracias por seguirnos también. Vamos a decirle adiós, así nos dice adiós. Adiós. Adiós, vamos a intentarlo, ¿no? Ya que nos ven, que no lo van a ver. Estamos aquí. No nos han visto, chicos, no nos han visto. No nos han visto y nos han ignorado. No puede ser. Dice, ¿cómo saben los destinos? Nos dicen por aquí. Flyradar, chicos, tenéis la aplicación reina de los vuelos, chicos, en cualquier parte del mundo, cualquier aeropuerto, llegadas, salidas. Flyradar 24. Mari, gracias por seguirnos. Antonio, Sara, bienvenidos a Málaga. Málaga, Costa del Sol. En este día, chicos, donde vivimos también ese espectacular eclipse que vivimos del último 12 de octubre, una burrada, chicos. Imágenes preciosas que lo tenéis en el canal. Gracias por ese Winview, gracias por los regalos, chicos. Por ese apoyo, sabéis que los apoyos, chicos, los regalos nos ayudan muchísimo. Así que gracias, chicos, por apoyar el canal. Claro que sí, gracias. Ya decíamos a despedir, chicos, este bonito 737 de Royal y Marroc. A Doni Padilla, un abrazo, saludos desde Honduras. Saludamos a los amigos de Royal y Marroc que se nos van para Casablanca. Esta preciosa librea también de Royal y Marroc. Mientras vamos a ver despegar a este bonito Vueling hacia Londres. Cuando acaba de llegar un precioso Wizz Air con una librea guapísima. Me encanta la librea del Wizz Air. Mira aquel. Este. Está súper chulo. Pero antes vamos a ver despegar, chicos, a este bonito Vueling hacia Londres. Buen viaje, sí señor. Good life, Sevilla, gracias. Dice, yo manejo un Nissan, pero para ir a Paraguay, a Colombia, a Venezuela, hay que ir a Madrid, puente aéreo con Madrid. Y ya desde allí se va para Latinoamérica. Una pena porque sí tenemos vuelos para Nueva York y Canadá, ¿eh? Y ahora sí. ¡Laura! ¿Qué pasa, compi? Mi compi Laura, esa es mi compi Laura. Chicos, vamos a despedir ya a Royal y Marroc, que se nos va para Casablanca, para Marruecos. ¿Qué pasa, guapa? Ya comiendo, ¿no? ¿Te pillas almorzando? No, ya habrás comido, ¿no? Ah, no, que hoy estás allí, ¿no? Hoy estabas allí, vale. Hoy te toca allí, estás allí, vale. Ahora me acuerdo. Ole, claro que sí. Me gusta escucharme. Como no me escucha mi compañera, me escucha por aquí. Entonces llama, ¿cómo se llama eso? Eso tiene un nombre.